بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان مرحبا بكم معنا في درس جديد من سلسله تعلم برنامج سي الكونتا. ان شاء الله من الدرس السابع اللي غادي نشوفوا فيه لاسيزي ديال لي زيكريتور. اول حاجه غادي نشوفوا غادي نديروا ليها لاسيزي هي هما لي زانوفو. دونك كنحاولوا نخدموا على واحد ديكزامبل. باش نشوفوا بار اكزامبل هذا هو ليكزامبل ديالنا. Donc, le bilan de l'entreprise MediaPrint au 31-12-2021 se présente comme suit. Donc, on a la date, numéro de compte, le bilan de compte, montant débit, montant crédit. Donc, on va mettre les données ici. On va mettre le programme de CIR Compta. On va voir comment on va faire 12 années de la saisie. On va mettre le programme de CIR. On va mettre le mot de passe, on va mettre la dernière fois. هاد المود باس تقدر تحيديه الا بغيتي مت شاك فوا يبقى يهبط لك كل شي حاجه كتحيدي. دونك الا بغينا نديرو لا سيزي دونك كنجيو لهاد لي موني سيزي هذا كنجيو لهنايا سيزي ستوندار. دونك هنا غنحاولو ندخلوهم في الجورنال ديال لي زانوفو اللي هو هذا. دونك هنا لا دات دي جور نيميرو دو بي اس نقدر نديرو مثلا 01 لي بيلي نديرو مثلا لي زانوفو دير اونتري. دونك اون فوا كدير اونتري يعني الكيرسور كيجيك هنايا. دونك اول كونت غادي نبداو بيه هو الكابيتال. دونك غندير نيميرو دو كونت 11 11 11 4 0. دونك انا غندير اونتري يقولك لو كونت مكاينش فولي فولي كخيي نديرو ليه وي سميو كابيتال سوسيال. ديرو اوكي. دونك هنا كتبقى دوز بالطابيلاسيون اولا كدوز بالكيرسور. دونك هنا لو مونطون سي 179446 كيجا كوبي. Montant crédit, donc dire entrée. Donc le compte c'est ni résultat 9 en instance d'affectation sur le débiteur. Dire entrée, c'est vrai que ce compte n'existe pas, donc je vais vous dire là. Donc il y a la façon de me créer les comptes et on a une fois que tu crées un nouvel ou là ça y est qui est les لوجيسيال عارفهم. ديرو اوكي. دونك مونطون سي 5200 كونتات فخي دو كونستيتيسيون. Montant c'est 4000 dirhams. Compte rabat ou amortissement frais de constitution. يعني في المومون ديال السيزي يعني في سيرتو في الدوسي الاول ديالك يعني غادي تكرفش شويه في الكرياسيون ديال لو بلان كونطابل. من بعد غادي يصير غتولي يولي لوجيسيال عارفهم. دونك مارشانديز
هنا كاين واحد المسألة هنا في هذا الليفالي، دونك حنا درنا هذا الليفالي هذا نورمالمون خلينا هنايا يعني تقريبا كاملين بحال بحال. بغينا نبدلو الليفالي مثلا نردوه نيميرو دو كونت، سير لاحظتو واحد المسألة هنايا كاينة اف 7 لانتيتولي دو كونت و اف 8 لانتيتولي دو مومون، اف 9 كونتر بارتي يعني كيدير لك هو كيدير لك بحال كيقاد لك ليكريتير. دونك حنا اللي درنا اف 7 مثلا كيعطينا كيعطينا لو نون ديال لو كونت، درنا اف 8 كيرجع لينا الليبل اللي درنا حنايا. دونك كاين هاد المسألة هادي يفو فير اتونسيون تحت هنايا، وكا ولا بغيتو مثلا نتوما ديرو لانتيتيلي ديال نيميرو دو كونت كديرها باف اف 7 و اف 8 كترجع لانتيتيلي ديال لو موفمون. دونك هنا قلنا مارشونديز entrée client. Donc il est dans le client, on va dire à tout parce qu'on l'a déjà créé déjà. Donc il est dans l'intitulé de compte, il est F7 sur le client F8 car général. دونك اون فوا كتكري لو كونت صاي كي كيولي معروف في لا باز دوني 61200 لو كونت تي في ا ريكوبيرابل. دونك هذا سي ا كريي entend sur 3200. État TP à facturer. Ok, le montant c'est 21,40. Compte courant d'associé. La banque. La caisse. دونك دائما كتاكدوا واش هذاك النيميرو دو كونت هو اللي درتو فعلا ولا لا. دونك ايفيكتيفمون كونت 5161 هو لا كاس. دونك نرجع ب اف 8 32000 اخر كونت عندنا هو ريزولتا نت. دونك هذا ما كاينش وغادي نكري
Donc, on dirait F6 pour solder. Donc, F6, pour essayer de solder l'opération, on peut dire F6. Donc, là, le montant, c'est 44,14, le haut de la scène. Le solde, le débit mal crédit, donc, on peut dire le montant de l'homme. Donc, et comme vous le voyez, on a libéré le mouvement, mais on a l'intitulé de compte. Il y a la partie à dire. C'est bon, il y a l'intitulé de la saisie des enlevements. Donc, on a dire enregistrer. Vous voyez, dès l'amélioration. Et refermer. Donc, vous voyez, on chauffe maintenant l'écriture. Donc, un journaliste, écriture. Donc, on va utiliser ça. On va dire faire ces modifications, on va dire faire ces modifications. On va supprimer, on va supprimer la caméra. On va utiliser ça, on va dire supprimer la ligne ou l'opération caméra. Donc, vous pouvez faire des modifications et écriture. Donc, voilà, quand c'est dans votre dossier, on va utiliser la saisie de l'ISA nouveau. La saisie standard. Donc, qu'est-ce que vous voulez dire de l'amélioration de la saisie standard et l'amélioration de la saisie standard ou très pratique. Donc, elle est chez les gens, elle fait d'art. Donc, tu connais les comme tu connais Steph tout. Donc, il a d'art ce mot, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.